Сескерегіз быстық қынала қыдсықтар. Құрай сәске ев кеткесі зор, матор, бал қыптыра. Тылсымлы алтын таш көп. Тылсымлы болмаға, умыр зайынан әлік сәске атыр еніміні. Көрдім дә, әймі, хоқыланудан тілімді ашанымда қойдым әй. Юттым бұла. Немені юттың? Тілімді юттым тизер. Ашаным түгел. Ярай енді, ярай. Тілегізге халышмағыз. Әйдегіз, тидірек көнектердегі хауды халайықта, юғайға құрай тажым кейбіп қойыр. Тыр-тыр тілін ашаны. Неме сырқылдашағыз? Неме сырқылдашағыз? Менің құрай тажы сәске юғалған ауыз юрағыз. Бәлки ол бүтінлей болмағандар, ха? Тағын неме ойлап сағардың енді тыр-тыр? Һез ышанмайығызмы? Ышанмайығызмы? Юқ, ышанмайбыз, әйемайсы, я? Ышанмағыз ана, халықтан ұрағыз. Халық айта, хақ айта ол. Әйтігіз әлі, бұна ұшында құрай тажы бар енілейін деймі? Ишеттігіз ме? Ерғауыз, кейіз құлақтар. Қойда болған hún, шуны ғыра. Әйтігіз әлі, кім алып қастығыны? Менің тылсымлы сәскәмді. Үйхізді. Бұна зал тулы, типәт темір үзірлік егіттер ұлтыра. Бір құрай тажын хақлап алып қала алмағанығыз. Бұна қазір не ішлейбіз енді? Ат кеткен ерге ат, хат кеткен ерге хат ебәрәбіз. Бөті ил бірләшіп үзләһәк, табабыз. Ат менен хатқа күн қалға, тизгіне табылмас шул. Инті жүнне таша дүләйік. Дұрыс, әйдәкіз. Тағылап, бұна шул компьютер. Ана шул компьютер арқанды әймі. Достарымнан юнләп олтырып, хейләшіп, аралашып, сірләшіп та болмай бет. Кім құрай сәскәһен табып келтірі, шуға ярты шифонерімді берем. Қарағыз әлі, анаудан нейдір емілді. Сәлем! Кешірге түдәл қадырғасы қам, бүрнеме батылып ята. Аптырақ, херекі түгілмі? Хен юғалтманың ма? Хенекелі түгілмі? Бәлкі хенекелер? Ғалемді түшәпнеме? Қарағыз әлі қара. Ендейдір нұры бар көксі. Көрдіңіз ме? Менің құрай тажы! Хей, шулай міне? Дұрсыраға хенекі мәлі бұл неме? Келтірігіз тезірек. Ипләбірек. Рәхмәт хеңе қоянбәк. Бұна көрдіңіз ме? Ялтыра, балқыптыра. Нендейдір бір нұры бар көмек. Ипләбірек. Бұна құрай тажы. Құрайымдың бір тажы. Әлі батырша, мендіріп қой, түшіп кетмәһін. Бұна шулай. Рәхмәт қоянбәк. Бұны хөкім тағын. Көңілім қояштары, харқай свіштәрім. Әз меңе қанат қойғас, күлі бара іштәрім. Барына шүкір етәм. Кикрикук, кикирикук, шулайғында бір көйі. Бархынсы тұрмыш біру, кикирикук. Кикирикук. Шәпмәгіз. Қаумағы. Өдния тетіп бізлеген нәмәгіз. Кикирикук. Ошы түгілмі? Ошы енді, ошы. Кім тапты? Қойдан таптығы? Свіштәрім тапты. Менің ұландарым тұрғаны мінен бір күт. Кикирикук. Виктор рахмет. Батырша,
Әйдә, Ҡурайымдың икенсе тажын ҡуя һалайыҡ. Тулқын қаққанын қарап шыматылымым тарап, сілтей сілбері ғанап, тик ұлтырам аптырап, аптырап. Ылақты батшағы қызы, ылау қыз мен хау-халау, бірді еңіліш түгіл, ол гілгілән халау болау, бірді еңіліш түгіл, ол гілгілән халау болау. Сәсенең оҙонлоғо. Ҡарағыҙ әле. Алтын тарағыла бар. Хәс әкиәттәге һау-һалау кеүек. Әкиәттән килгән бит инде ул. Әллә күктән төшкән тиһегеҙме? Диңгеҙ донъяларынан сағыуыраҡ нур сәскән нимә икән тиһәм? Һеҙҙең Ҡурай тажы булып сыҡты. Көмөш балыҡтарым еткерҙе хәбәрегеҙҙе. Битараф ҡала алманым. 7 диңгеҙ кисеп килеп еттем. Рәхим итеп алығыҙ нур тулы серле тажығыҙҙы. Рәхмәт һау-һалау. Үҙеңә лә, балыҡтарыңа ла. Ҙур рәхмәт, һау-һалау. Рәхмәт. Ипләберәк төшөрөп ебәрмә. Ул бит һиңә футбол тобы түгел. Һаумыһығыҙ. Юғалтҡайным. Инде әллә. Башта шикләнгәйнем. Ярығы фәлән юҡмы икән тип. Бармаҡ ҡыҫыла. Хәттәремде ауырта. Юҡ, шыма ғына, бөтөн генә дауыл килтереп ташлаған. Пис уралар тыр-тырҙа балаларҙы зарилай апарып бир тинеләр. Ныҡ кәрәкәс, ап килдем инде. Кәрәк ул, кәрәкмәгән ҡайҙа. Хәттәр ныҡ кәрәк. Рәхмәт сүрәле дуҫ. Батырса бар әле барып ал. Рәхмәт Шүрәле. Ҡана? Ярай. Ярай. Ипләп кенә. Рәхмәт сүрәле дуҫ. Ана, күрҙегеҙме? Ҡарағыҙ әле. Әллә тағы ел дауыл ҡупмаҡсы? Ауыҙыңды ер алған, саҡ йыйып бөтөп киләбеҙ. Ҡыш йылынан яҡтыраҡ янып, йыһанды балҡытҡан алтын Ҡурай тажын килтерҙем һеҙгә. Һымай бит был. Ҡояш ҡыҙы. Һымай. Башта үҙ күҙемә үҙем ышанмам. Бер бөртөк таш бар йыһанды балҡытһын әле. Ҡош юлы буйлап туған яғына ҡайтҡан торналар аңлатты. Ҡурайға батыр йөрәкле, илһөйәр халыҡтың рухы мәңгелек моң булып һеңгән. Шуға бар донъяны балҡытыр көскә эйә ул тинеләр. Рәхмәт һиңә, Һымай, рәхмәт. Йыйып бөттөк Ҡурайымдың таждарын. Тыр-тыр, туҡтале. Ҡурайҙың тажы 7 булырға тейеш. Бына һанағыҙ. 1, 2, 3, 4, 5. 7-гә тиклем дә һанай белмәйһең инде әллә? 7 тигәс 7. Бөттө. Башланы концертыбыҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ бергәләп һанайыҡ. 1, 2, 3, 4, 5. 5 генә икән шул. Нәҫтә эшләйбеҙ инде хәҙер? Быныһы кем тағын? Ҡарағыҙ әле. Зөһрә, ҡайһылай матур. Шалҡымыштан кейенһәм, мин дә бып итеп торор инем. Ай нурына ҡойоноп, күнәгемә һыйынып, балҡып торған 2 ташты хәҙерләйһегеҙ икән. Шуға төштөм айымдан. Эй, рәхмәт.
бер дә куркмаенса килеп төшкәнең бит әле безгә. Үзең бәләкәс булһаң да, йөрәгең зур икән. Бер дә куркып тормагандың. Рәхмәт һиңә, Зөһрә кыз. Бына туәләнде, етәү булды. Әйдәгез бергәләшеп һанайык. Етәү микән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Ура! Күрдегезме? Күмәкләгән яу кайтарган. Бергәләп тотынгас, дөньяның 7 тарафына таралган 7 тажды да һә дигәнсә йыйып алдык. Каяга язылып, балкып китте курай сәскәһе. Мөгъҗизә! Татыу, илһөяр халык яшәгән җирдә генә була бындай мөгъҗизә. Туган тупрагынан һут алып, гөрләп үтһен курай сәскәһе. Батша кызлары кигән таш кылыкта ул. Батша тажы түгел, ер тажы. Сал тарихлы, күпме халыкты һыендырган. Безне бар иткән туган ере без лайык. Алтын курай тажына. Кайылай тапкыр әйттегез? Тагы да тапкырырак әйтә алабыз. Әйе бит, дуслар, әйдәгез бергәләп. Курай тажы, ерем, султаным. Концертыбызны башлайбыз. Концертыбызны башлайбыз. Әйдәгез.
программабыҙҙы ҙурлап, Башҡортостан хөкүмәте премьер-министры урынбаҫары, мәҙәниәт һәм милли сәйәсәт министры Илдус Ғөбайҙулла Ильяшев килгән. Иғтибарығыҙ, ҡәстәрегеҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Илдус Ғөбайҙулла улы. Республика музыка гимназияның Ҡурайсылар ансамбле. Етәксеһе Нурғали Байрамғалин. Ой, ҡара, тапата инде бынау. Кем тапата? Оло ҡара бер нәмә тапата яҙҙы. Не исеме Раял ти. Исемен үҙе әйттеме ни? Үҙе әйтмәнесе. Айҙар ағай, бына шул Раял тигән нәмәгә тәпәне менән ҡылысымды һалып ҡутырғайным. Шуға миңә асыуланасы. Тыр-тыр. Рояль музыка ҡоралы бит ул. Булһасы. Дуҫтар, Тамыр ансамбле бөгөн оркестрға ҡушылып йырлай. Тыртырҙың ҡатын алған рояль оркестрда төп инструмент. Аһа, унда тағын бәләкәстәре лә бар әле. Эйе, скрипка, виолончель, флейта. Шулай итеп сәхнәлә Тамыр йыр ансамбле. Тиҙерәк сығайыҡ, тапатып ҡойма шул Раял. Башҡорт халыҡ йыры ай матур гөл генә.
күбәләгенә Айдар Хамзин язган йыр тыңлайбыз тыуган йырды. Юлбыз көмеш ай, Урал буен ярата. Ушашып атқан кояш, иртәнсә кире кайта. Улы Айдар бирасын, бәрәкәтле ебезгә. Илебезне таңлайбыз, без туган телебездә. Ядар хайын хандугас, туган ерти башыга. Күнімін башыен, алтын бойдай башағын. На-на-на-на-на, улы Айдар бирасын, бәрәкәтле ербізге. Илебезне таңлайбыз, біз туган телебез, біз туган телебез, біз туган телебездә. Айдар бирасын, бәрәкәтле ербізге. Илебезне таңлайбыз, біз туган телебездә. Улы Айдар бирасын, бәрәкәтле ербізге. Илебезне таңлайбыз, біз туган телебездә. Лауреат международных республиканских конкурсов вокальный ансамбль студии «Тамыр», руководитель Селима Исламова, композитор Айдар Хамзин. Яз етті батыршаға яз, умырза яқаққа, ерғанақтар ерлай, талдар бірі хүнаса, күбәләктәр. Вәт күбәләк. Тағы ғашық булдың ма, Азамат? Бынды күбәләктәр оса башлаһа малай. Эй, миңа Камилма башка берәүсе кәрәкмәй, ау әйләнеп тә карамай. Күбәләк сәскәне үҙе һәйләш, Азамат. Ярай, бошанма. Әнә Авиэльдән күбәләктәй генә бер ҡыҙ йырларға сығам тип атлығып тора. Саҡырайыҡ. Эйе. Әдилә Нафиҡова, Наил Мөхәмәтов һүҙҙәренә Лилия Набиева яҙған йыр «Күбәләк». Сәскәнән сәскәгә олса күбәләк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хуш есле гөлдәрҙе һөйә иркәләп. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ап-ап күбәләк, ҡыҙыл күбәләк, һары күбәләк, уйнай әбәләк. Ап-ап күбәләк, ҡыҙыл күбәләк, һары күбәләк, уйнай бергәләп. Гөлдәрҙе иркәләй, наҙлай күбәләк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мин үҙем сәскә тип йырлай күбәләк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ап-ак күбәләк, ҡыҙыл күбәләк, һары күбәләк, уйнай бергәләп. Ап-ак күбәләк, ҡыҙыл күбәләк, һары күбәләк, уйнай әбәләк. Сәскәнән сәскәгә олса күбәләк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хуш йөҙлө гөлдәрҙе һөйә иркәләп. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ап-ак күбәләк, ҡыҙыл күбәләк, һары күбәләк, уйнай әбәләк. Ап-ак күбәләк, ҡыҙыл күбәләк, һары күбәләк, уйнай бергәләп. Финалист телевизионного конкурса «Султанlar-2009» Адиля Нафикова и ансамбль «Формула танца», руководитель Ирина Плотникова. Йәмәғәт,
Бүгенге байрамны үткәргә ярдәм иткән багучыларга рәхмәт әйтергә сыктык. Я, Асия? Пышка товар маркаһы хужабикәһе Рәсимә Асхар кызы Мусинага. Пышка компаниялар төркеме генераль директоры Наталья Анатольевна Хисматуллинага, баш технологы Наталья Валерьевна Хреновага, Красноусольск минеральный удар заводы итәксеһе Азат Фәйзулла улы Фәйзуллинга. Рощинский совхозы директоры Әнвәр Рауил улы Абдрафиковка, Салют санаторий директоры Нәйлә Рәфкат кызы Усмановага, Лимонад сауда маркаһы Яһәсан тар коллективына. лимонадтары шәрбәт бызыр килеп тора. Ой. Ә хәзер сәхнәлә бейүселәр. Әйе, каршылыгын. Лауреат межрегиональных фестивалей «Ветер перемен» и «Ритмы времени Седого Урала», народный ансамбль бального танца «Визави», руководитель Лариса Пономарева. Ултыр инде, Камила, бірді елдіртіп, ертіп алып келем. Юк, я сәсем тудып куйыр, я күлдәгім йомарланыр. Атсал лигітәрің ұшыл. Уны ала дөрес инде ул. Ана, халык әйткән бит, ир егеттең күңелендә эярле юганлы ат ятыр дип. Ана, безнең дә, беләһеңме, Рөстәм Төхбәтов тамырга ерән кашка аткайым да башын сайкай малкайым дип йырлап килеп инде. Инде лә солпыларда еңеп тә сыкты. Бүген Рөстәм Салават батыр дип йырлай. Рөстәм Төхбәтов Муса Гали һүзләренә Сәлимә Мортазина язган йыр Салават батыр. Әйдә, на малкай.
Минең ике хыялым бар Салават. Беренчеһе, юк, әйтмәйм. Икенчеһе солдат булу. Ә һин үскәч солдат булаһыңмы? Юк, мин солдат булмайым. Мин генерал булам, генерал. Кем мине шунда генерал итһен? Азамат хаклы. Генералга тикрем солдат урпан эсмәй булмай Салават. Танаңды төшермә. Йөрәгең генералдыкы булһа, погондарда гына эш калмат. Әйдә, солдат ярын йырлайбыз дип торган тамыр малайдарын сакырайык сәхнәгә. Әйдә! Киттек. Әнгамат Набаев үзләренә Наил Галиев иҗат иткән солдат йөрәк. Рошинел, тудем шинел, кояштарда уңамы. Рошинел, кигән солдат, халкындарда туңамы. Солдат шинеле киймәгән, иңгә халык йөрмәгән. Егет буламы, егет буламы. Алдап басып үткән сафта, туда юлдың туданы. Тутала юлдың туданы, кирза итек тудамы. Солдат итеген киймәгән, озын юлдар үтмәгән. Егет буламы, егет буламы. Өҙөк ҡорһаҡ асҡан саҡта, ашханала юлдашы. Майлы тары бутҡаһынан тәмлерәк аш буламы. Солдат бутҡаһы ҡапмаған һәм котелок таҡмаған. Егет буламы, егет буламы. Юлдар ҡыйын булған саҡта, солдат туҡтап ҡаламы. Тәрән һыуҙарҙа батамы, һәм уттарҙа янамы. Солдат мәктәбен үтмәгән, ҡара тирен түкмәгән. Егет буламы, егет буламы. Солдат мәктәбен үтмәгән, ҡара тирен түкмәгән. Егет буламы, егет буламы. Егет буламы, егет буламы. Тамыр ансамбле егеттәре, буласаҡ солдаттар һәм генералдар. Илебеҙ бөйөк еңеүҙең юбилейын билдәләй. Еңеү ҡот осҡос юғалтыуҙар аша килә. Илде һаҡлап һәләк булған солдаттарҙы оноторға ярамай. Улар халыҡ күңелендә ҡуҙлы хәтер, моңлы ер булып йәшәй. Гөлнара Хәлфетдинова һүҙҙәренә Гөлдәр Ишҡыуатова яҙған «Батырҙар һәйкәле» йырын хөрмәтле ветерандарыбыҙға арнайып Гәлсәр Байғосҡарова башҡара. Таш бағана биттәренә бик күп исем уйылған, ә иңеҙгә ҡыҙыл ғына йондоҙ ҡуйылған. Батырҙарҙың һәйкәленә ҡәнәферҙәр ҡалайыҡ, бер минутҡа төҫөн ҡалайыҡ.
конкурсов «Сулпылар», «Белая куница», «Хрустальные звездочки», Гальсар Байгускарова и ансамбль бального танца «Визави». Руководитель Лариса Пономарева. в городах Сочи и Санкт-Петербург ансамбль «Формула танца». Руководитель Ирина Плотникова. Иң кыйгыр, иң егәрле кош ниме? Беләһегезме? Юк та, ябай гына кошсык ул. Бөркет? Сыерсык? Аккош. Ябай гына кошсык бит ул. Карале, шуны ла белмәйдәр. Ябай гына кошсык, бөркет кебек сая, аккош һымак тугры, ә егәрлегенә тиңе юк. Карлугас була. Карлугастар тиеге тигән йырды юкка гына хайламаган Тамыр ансамбле. Каршылагыз Зинат Алхина хүзләренә Гөлдәр Ишкуатова язган йыр Карлугастар тиеге. Карлугастар тиеге. Хәстәрләп, курсалау һинең эшең.
Республика конкурстары лауреаты Тамар Ер ансамбле, етәкчесе Сәлимә Исламова, хореографы Лилия Даутова. Янагат, тәнәфес! 20 минутка тәнәфес. Һеҙҙе уйындар, бүләктәр, тәмле кәстәр көтә. Әйҙәгеҙ минең арттан, әйҙәгеҙ, тороп ҡалмағыҙ. Тамыр студияһының концертына мин ел һайын киләм. Балаларым шунда үҫте. Йылдан йыл матур концерт ҡуялар. Аны бәләкәс кенә балаларҙың да йырлап бейеп йөрөүҙәренә хатта күңелле. Балалар өсөн ул бер төрлө ҡабул итәләр был концертты. Әммә ололар беҙ аларҙы бөтөнләй икенсе төрлө ҡабул итәләр. Ул беҙҙең өсөн нығыраҡ ҡыуаныслы концерт дип уйлайым мин. Эйе. Башкортостан, син безнең туган, үскән илебез, безгә икмәк, өй биргән, һаваны эскән еребез. Балаларым менән йыш телевизорда аша Тамыр студияһы төшөргән тапшырыуҙарҙы ҡарарға тырышабыҙ. Һәр бер тапшырыуҙы ҡарап барабыҙ инде. Концерттарға килгәндә йыл һайын киләбеҙ. Балалар өсөн ойошторолған башҡортса концерттар бик ныҡ оҡшай. Сараларның файдаһы бик ҙур. Балалар башҡортса йырларға, бейергә, шиғыр һөйләргә өйрәнәләр бит инде. Йыл буйына көтәләр. Бына ҡасан барабыҙ, былтыр шундай булғайны, сара быйыл буламы ул тип ашҡынып көтәләр инде, һорайҙар. Йүгереп килеп киттек балалар менән, бергәләп туғандар менән. Без был концертка йыл һайын киләбеҙ. 3-нче йыл инде оло ҡыҙым менән килә башлағайным. Был концертты беҙҙең балалар яңы йылды һымаҡ көтөп ала. Шулай бик оҡшай, бик матур итеп әҙерләнәләр. Гел шулай актив, матур булһындар, беҙҙең башҡорт халҡын күтәрһендәр. Сәхнәлә Тамыр Ер ансамбле, Тылсымлы донъя. Тылсымлы донъя, әкиәт иле, мин бик теләгем күрергә һине. Тылсымлы донъя, батырҙар иле, беҙ һәр саҡ бергә йәшәһәк ине. Тылсымлы донъя, батырҙар
лауреат международных республиканских конкурсов вокальный ансамбль студии «Тамыр», руководитель Салима Исламова, хореограф Елена Нестерова. Достар, тәнәфистәге тәмлекәстәр һеҙгә оҡшанымы? Пышка компанияһы тағы ла бер күстәнәс әҙерләгән. Тамыр студияһының иң шәп алып барыусыһына тыртырға яңы торт тәмле. Тыртыр! Кем тия һеҙгә? Кем тия? Пышканан һиңә күстәнәс. Кемгә, миңәме? Ошо миңәме? Ой, рәхмәт! Нишләп мине шул хатын бурларға булдылар икән улай? Сәңгелдәктең иң шәп алып барыусыһы булғаның өсөн. Рәхмәт! Тыртыр, әйтәйе, байрам булһын өсөн нимә кәрәк? Һуң бына ошондай тәмлекәстәр кәрәк? Тағымы? Бына тағы ла ҡунаҡтар кәрәк? Һуң, ҡунаҡтарҙы һыйлар өсөн бына минең кеүек киң күңелле, мул ҡуллы хужа кәрәк? Уф, тыртырым байрамы ҡорһаҡтан ары китмәҫ ул. Байрам булһын өсөн ер кәрәк. Ай, шулай булһын да. Байрам булһын өсөн байрам йыры кәрәк. Альберт Латыпов, Стәрлебаш районы егете. Резида Валиева һүҙҙәре, Ильяс Ғиләжетдинов көйө. Байрам! Бөгөн беҙҙә оло байрам, бөгөн беҙҙә тантана. Ҡояш шуға көлә, бөгөн гөлдәр шуға шатлана. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Бөтә дуҫтар йыйылдыҡ, бөтәбеҙ бергә булдыҡ. Бергә шундай күңелле, әллә шулай түгелме? Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Дуҫтар һаман киләләр, уйнайҙар ҙа көләләр. Беҙҙең дуҫтар шундай улар, байрам итә беләләр. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Бер кем яңғыҙ ҡалмаһын, беҙҙең менән уйнаһын. Бергә байрам иткән көндәр оноторлоҡ булмаһын. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Әйҙә кил әле, бергә йырлайыҡ әле, бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Бергә йырлап, бергә бейеп, күңел асайыҡ әле. Лауреат республиканского телевизионного конкурса «Сулпылар» Альберт Латыпов и лауреат международных и всероссийских конкурсов танцевальный ансамбль «Арабески», руководитель Римма Потапова.
конкурсов и фестивалей танцевальный ансамбль «Звездочки», руководитель Илья Кинзикеева. Вокальный ансамбль студии «Тамыр». Слова Елены Крыловой. Музыка Владимира Беляева. «Старые игрушки». Вокальный ансамбль студии «Тамыр». Әпсін, түпсін, тфу-тфу-тфу. Юқтыртыр. Анисікің? Хәдір. Кәнфетті, мәнфетті, нәмәрдәші, кәттірдіш, ту-ту-ту-ту. Юқтым бит тылсымлы худылай булмай. Әнисік болағың ол? Явай ғына тик яғымлы, күңіл күтәрілік. Розалина апай білә. Білгәз, әйдә сақырайы құң. Розалина Байбулатова ерлай, тылсымлы худдар. Қаршалығыз. Йындык түдәренә Марат Минхажев язган йыр «Тылсымлы худдар». Иртән әни уята, кызым хәерле итә. Шул тылсымлы сүз мине көн буе саклап йөртә. Әби мәктәпкә
Лауреат телевизионного конкурса «Сыныплар» Розалина Байбулатова, город Агидель. Рәхмәт һиңә. Кадерле дуслар, ямагат, бүгенге ошо матур байрамды үткәргә ярдәм иткән багышларыгызга без тагы да бер тапкыр рәхмәт әйтергә сыктык. Яле Асия. Пышка товар марка Ужаптикаһы Разимов, Асхар кызы Мусинага. Пышка компаниялар төркеме генераль директоры Наталья Анатольевна Хисматуллинага, баш технологы Наталья Валерьевна Хреновага. Красноусол минерал гылдары заводы етәкчеһе Азат Фәйзуллаулы Фәйзуллинга. Рощинский совхозы директоры Әнвәр Рауил улы Абдрафиковка, Салют санатория директоры Нәйлә Рәфкать кызы Усмановага. Лимонаж сауда маркаһы Яһел Сантар коллективына. Кадерле багышларыбыз, олы рәхмәт һеҙгә. Әйдә. Мин Батырша. Мин Азамат. Мин Салават. Безнең исемдәрдә башҡорт тарихы. Исемдәргә исемебез тап килһен өсөн бар көсөбөҙҙө һалырбыҙ. Иске тәгебез Уралда бар дөньяға даңларбыҙ. Руслан Ғалиев менән Хайҙар Валиев йырлай. Салауат Юлаев һүҙҙәренә Раиф Ғаббитов яҙған йыр «Тыуған Уралым». Тыуған ағлан, тыуған урмандар, тыуған һыуҙар, тыуған яландар, тыуған ерем матур Уралым, изгелекле минең Уралым, тыуған ерем матур Уралым, изгелекле минең Уралым. Күккә тейгән минең Уралым, йырлайым мин ҡарлы һыртарын. Ҡарар инем мәңге һиңә мин, йырлар инем мәңге һиңә мин. Ҡарар инем мәңге һиңә мин, йырлар инем мәңге һиңә мин. Тыуған аҡлан, тыуған урмандар, тыуған һыуҙар, тыуған яландар, тыуған ерем матур Уралым, изгелекле минең Уралым, тыуған ерем матур Уралым, изгелекле минең Уралым. Ер йөҙөндә ғәжәп бер донъя бар, Камила. Ысын дуҫтар, асыштар, еңеүҙәр, күңел ҡайтыуҙар, ҡаты һынауҙар, һиңә йөрәген ярып бирергә әҙер уҡытыусылар, ҡыңғырау саңдары. Тағы әллә күпме тауыш кисерештәрҙән яралған донъя. Мәктәп тип атала, минем тиҙерәк мәктәпкә барға килә Наҙгөл апай. Эй! Ошо әҙәм балаһы тигәндәре ҡыҙыҡ ҡына инде ул. Гел ҡайҙалыр ынтылалар, үрләйҙәр. Бына ерҙе шар кеүек итеп әйләндереп өйрәнеп бөтәләр ҙә, тағы йыһанға ынтылалар. Ә минең сәңгелдәгемдә бәүелгән балалар мәктәпкә баралар. Эх, шул мәктәп тигәндәренә мине лә алһындар ине ул. Һәр кемдең үҙ урыны тартыр.
күңел төшереп ултырырга вакыт юк. Ана Шәүрә йырлайын дип талпынып тора. Йыры гаҗәп дөнья, мәктәп турында. Әйдә тыңлайык. Әз миңа шар турында һөйләрегез, яме? Гөлнара Хәлфетдинова һүзләренә Рәил Өметбаев язган йыр «Гөж килә безнең мәктәп». Хикәя укый берәүҙәр, кемдер хисапҡа сумған. Береһе ихласлап тыңлай, ә кемдер күҙен йомған. Тырышҡа маҡтау эләгә, шуфтарға әсе шелтә. Кемгәлер иң мөһиме көндәлектәге билдә. Бер дәрестән икенсегә тып. Ҡырмыҫҡа әйләүе кеүек гөж килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып. Ҡырмыҫҡа әйләүе кеүек гөж килә көндә мәктәп. Тәнәфестәргә саҡырып ҡыңғырау зыңлап китә. Маңлай сәстәрен төҙәтеп залдан һылыуҙар үтә. Тәҙрә төбөндә малайҙар ҡыҙыу бәхәстәр башлай. Үҙҙәре һиҙермәй генә ҡыҙҙарға ҡараш ташлай. Бер дәрестән икенсегә тып. Ҡырмыҫҡа әйләүе кеүек гөж килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып. Ҡырмыҫҡа әйләүе кеүек гөж килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып. Ҡырмыҫҡа әйләүе кеүек гөж килә көндә мәктәп. Бер дәрестән икенсегә тып. Ҡырмыҫҡа әйләүе кеүек гөж килә көндә мәктәп. Лауреат телевизионного конкурса «Солпылар» Шәүрә Аширбаева. Ял юморы баштар. Әйтегез әле, бына килегез. Ҡолонсаҡ, әймә. Толпарға ауырырһын өсөн нимә кәрәк? Әлләсе? Белмәйһегеҙме? Ҡолонсаҡ толпарға ауырырһын өсөн яҡшы аҙыҡ, иркен дала, һәйбәт ҡарау кәрәк. Ә миңә ауғаны әйтмә, егет булырсың. Атайым кәрәк, әсәйем кәрәк, туған ярым кәрәк, телем кәрәк. Һай, афарин, һай, рәхмәт эшкере. Ауыҙыңа балдамай. Сатнап торған ғафури егеттәрен саҡырайыҡ. Ҡолонсаҡтар ансамбле. Ҡолонсаҡтар.
конкурсы лауреаты Құлынсақтар ансамблі етекшісі Дина Абдуллина. Күрдеңме Ишимбай егетләрен? Зәһәрҙәр, рекруттар. Кемдәр? Рекруттар. Ул нимә аңлата? Нык шәп егетләр дигәндәлер мөгаен. Мөгаен. Нәрсә баланың башын бутайһың? Сәңгелдәктең пенсионеры. Менә рекрут дип, армияла ялланып, хезмәт иткән кешене әйткәндәр үәт. Бынан борын 200-300 ел элек ул. Әйтәм солдат кеүек үзе баса Ишимбайҙар. Рекруттар биюе. Әйҙәгеҙ. 1, 2, 3. Ишимбайдан Тәйрүк бию ансамбле егеттәре, етәксеһе Артур Мөхәммәтьянов. Нәғим Шарипов, башҡорт халыҡ йыры «Ҡоштар кеүек». Һауаларҙа узған ҡоштар кеүек, ярһый-ярһый ҡанат ҡағынып, тыуған илем ҡайттым мин талпынып, күҙ нурҙарым һеҙҙе һағынып. Тыуған илем ҡайттым мин талпынып, күҙ нурҙарым һеҙҙе һағынып. Һауаларҙа узған аҡ ҡоштар
Yetmeyken doğan ilderge. Сылпылар 2009 телевизион конкурсында Гран-при яулаусы йырсыбыт Күгәрсен егете Нәгыйм Шарипов. Минем телем башкорт теле, минем телем яшел бөрү. Кояш буга япракка әйләнә, күккә тартылга ямлана, йәнләнә. Халкында ук тиле яздан яшелгә кинә. Минем телем яшел бөрү. Ул тере. Халыкты халык итүсе. Ер һәм тел. Ерле халык киләсәкле, шуны бел. Бер мәкальгә анһат һылтанып, Үз еремдең булмам ултаны. Тыныс атһынысын алтаңы. Ярак китһенесен илданы. Мин булармын ердең султаны. Курай ташлы ердең султаны. Сабы сақтан, күкрәгенә тамыр йәйгән, гөл генә. Хулыш биргән, тормыш биргән, әсәкәем, бер генә, Башкортстан ил генәм, тиңдәр менән тиң генәм, тамыр йәйгән гөл генәм, Башкортстан ил генәм.
Группа компаний «Пышка» – это динамично развивающаяся сеть предприятий общественного питания. На подходе открытие нового кафе. Вся продукция только собственного производства, приготовленная здесь и сейчас. Ждем вас по адресу улица Худайбердина, 28, в здании витаминного завода. Понятия «Пышка» и здоровое питание неразделимы.